Ntshe kuv tsis hlub koj ntxiv lawm kuv mam li ua ib siab. Txawm kuv yuav hlub yuav nco koj npaum cas los kuv mam li ua ib siab hais tias tsis muaj koj. Lub sij hawm ntawd tau sib cav sib ceg tsis sib haum. Kuv tus hluas nkauj hais tias yeej yuav muaj ib hnub twg koj paub qhov tseeb, yeej muaj ib hnub twg koj xav txog li. Hnub ntawd koj mam li nco khuv xim kuv. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, ib tug neeg siab coob li koj ko, kuv tsis khuv xim os. Tiam sis kuv lub ncauj lam hais xwb ho kuv lub siab yeej quaj dhi, vim hais tias kuv nco hab kuv hlub nws tshaj plaws. Lub sij hawm ntawd nws txawm hais cuaj zaj kaum zaj los kuv tsis quav ntsej li. Kuv thiaj hais tias wb sib ntsib li no xwb, es koj kav tsij mus tsev os. Ua rau nws quaj quaj, yam li txaus tu siab heev li. Nws thiaj li tau caij tsheb rov qab los tsev. Nws chim kawg nkaus nws cia li mus. Tej zaum tsis paub hais tias yog nws tsis nco qab saib los ua cas, nws thiaj li tau mus tsoo ib lub tsheb loj, ua rau nws tau tag lub neej txoj sia. Yam li kawg hais tias txaus tu siab heev, kuv los kuj tsis pom kuv los kuj tsis paub. Lub sij hawm ntawd kuv rov qab los tsev, txoj hau kev kawg hais tias mus rau ntawm peb thiab tim nws, tsuas yog hais tias ib lub zos, tiam sis ho peb lub zos no loj hab dav heev, nyias kuj muaj nyias ib txoj kev. Txoj kev sib tshuam mus rau tim nws thiab tim peb ces nyias kuj muaj nws ib txoj kev loj kev me, muaj ib txoj kev ncaj mus rau pem peb zos, muaj txoj kev loj mus rau tim ntu zos plawv zos, tiam sis kuj yog hais tias lem loo ntev kawg nkaus. Kuv thiaj li tau los txoj kev ncaj, ib pliag ntshis thiaj li tau hnov lawv hais tias muaj ib tug tib neeg tau ua tsheb sib tsoo tau tag txoj sia. Kuv yeej tsis xav txog hais tias yog nws, kuv xav hais tias ntshe yog nyab laj los yog pub yib pub thawj ntsam tej xwb, kuv kuj kav liam tsis quav ntsej. Tiam sis ib pliag ntshis cia li pom ib tug me tub muaj hnub nyoog li hais tias 12 xyoos, cia li khiav khiav tuaj ntawm kuv hais tias kuv tus hluas nkauj tub tsoo tsheb, tub tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum ntawd ua rau kuv poob siab hlo, zoo yam li kawg hais tias muaj dab tsi nyim rau kuv lub siab, ua rau kuv yoob tag. Kuv thiaj hais rau nws hais tias me nyuam yaus dab tsi, loj loj tuaj lawm txhob hais lus dag ne. Nws hais tias tiag tiag ho, yog koj tsis ntseeg koj mus saib mas. Kuv thiaj li sawv tsees mus saib. Kuv nce kiag tsheb, kuv cia li ncaj qha mus. Ua li cas thaum kuv mus txog cia yog nws tiag, ua rau kuv poob siab heev, ua rau kuv lub siab ntsis lwj tag. Thaum kuv mus txog ces nws lub cev twb tsis ua pa, yam li kawg hais tias ib tug neeg tsaug zog, lub plawv twb tsis dhia lawm. Kuv thiaj li nqes kiag tsheb, dhia ti loo mus khawm kiag nws, puag kiag nws rau kuv lub xub ntiag. Kuv saib kiag nws lub me ntsej muag los ntshav li, tej me tsho dawb los liab plaim, ua rau kuv tu siab kawg nkaus kuv cia li quaj. Kuv thiaj li hais rau nws lub me cev hais tias, tus me neeg kuv hlub, yog kuv ntso paub tau lawm hais tias zoo li no, ntshe kuv twb tsis pub koj mus li no, kuv twb tsis ua rau koj tu siab koj chim npaum li no. Ntshe kuv yuav tuav rawv koj tshav me tes, yuav tsis pub koj ncaim ntawm kuv mus ib qho li os. Tus me neeg kuv hlub, ua li cas thiaj zoo li no? Ib puas tsav yam yog vim kuv os. Ua li cas kuv tsis ua noog qhov tseeb, kuv tsis noog qhov zoo, ib ntsais muag thiaj ua tau li no. Thaum ntawd tib neeg coob kawg nkaus, ua rau leej niam thiab leej txiv thiaj los cheem cheem kuv. Lawv thiaj tau coj kuv tus hluas nkauj rov qab mus pem tsev. Lub sij hawm ntawd wb rov qab mus txog tsev, leej niam thiaj hais rau kuv hais tias yog vim li cas kuv thiaj li tau piav tag nrho ib puas tsav yam, zoo ib yam li kuv hais tias huas tab kuv qhia rau nej. Leej niam thiaj cem cem kuv hais tias nws twb